Паян мӗнпур шкул ачасен хаваслӑ сассипе тулчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пӗрремӗш хут шкул алӑкне уҫакансемшӗн те, вӗсемшӗн хумханакан ашшӗ-амӑшӗшӗн, шкул ачисене ӑс пама ӑнтӑлакан, хӑйсен пӗтӗм ырӑ кӑмӑлне парнелеме талпӑнакан вӗрентекенсемшӗн те савӑнӑҫлӑ пуҫланчӗ. Пӗлӳ кунӗнче Чӑваш Енре 149 пин вӗренекен парта хушшине ларчӗ. 17 пин ачашӑн пӗрремӗш хут шкул шӑнкӑравӗ янӑрарӗ. Шупашкарти 24-мӗш шкулта республикӑри тата Раҫҫейри ытти пӗлӳ ҫурчӗсенчи пекех кӑҫал уяв патшалӑх ялавӗсене ҫӗкленипе тата гимнран пуҫланчӗ. Капӑр тумлӑ ачасем, пысӑк чечек ҫыххисем, хӑнасемпе ашшӗ-амӑшӗ. Уйрӑмах пӗрремӗш классемшӗн пӗлӳ кунӗ савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ уяв. Пӗрремӗш шӑнкӑрав сасси вӗсен асӗнче нумайлӑха юлӗ. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсене, ашшӗ-амӑшне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ кунӗпе саламларӗ. 24-мӗш шкулта 2021-ре, 2022-мӗш ҫулсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем тунӑ. Шкул палӑрмаллах улшӑннӑ. Хӑтлӑ та илемлӗ вӗренӳ ҫуртӗнче пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма та меллӗ. Ку пӳлӗмре, сӑмахран, ҫамрӑк корреспондентсем пухӑннӑ. Вӗсем шкул хаҫачӗн ҫитес номерӗ мӗнле пуласса тишкереҫҫӗ. Пӗрисем хаҫат кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ пулсан, теприсем ҫитес уяв программине хатӗрлеҫҫӗ. Ачасен аллинче купӑс, шӑхлич, параппан та чӑвашла янӑрать. Вӗсен хӑйсен пултарулӑхӗпе хӑнасене те илӗртме пултарчӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва чӑвашсен тӗп пуянлӑхӗсенчен пӗринпе, тӗрӗпе паллаштарса ӑна ӑша хывма вӗрентесси тӗп ыйтусенчен пӗри. Паян ҫак енӗпе республикӑра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Чӑваш тӗрри кружокӗ пирӗн шкулта ӗҫлет. Ҫав кружока ачасем кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ, мӗншӗн тесен чӑваш тӗррин историне пӗлсен чӑваш халӑхӑн историне пӗлме пулать, тӑван ҫӗршыва юратма ытларах пуҫлаҫҫӗ ачасем. Пирӗн шкулта чӑваш чӗлхине ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Сумлӑ хӑнасем пӗлӳ ҫуртне Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине парнелерӗҫ. Вӑл малашне шкул музейӗнче упранӗ. Кунта патриотла воспитани парас енӗпе те хастар тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлӳ кунӗнче ачасем валли «Раҫҫейӗм манӑн, санпа мӑнаҫланатӑп» уҫӑ урок иртрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Регион Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫри паттӑрлӑх ҫинчен ҫӗнӗ пулӑмсем уҫнӑ. Пӗринче хумхантӑм, тепӗринчен питӗ савӑнтӑм, мӗншӗн тесен курӑнать ӗнтӗ пирӗн ачасем питӗ ӑслӑ ачасем, питӗ шутлакан ачасем, тарӑн шутлакан ачасем. Тата ҫак, ҫак самантсем ӗнтӗ вӗсем мӗнле ыйтусем панинчен те курӑнса тӑрать. Тен, ҫак вӑл ӗнтӗ эпир юлашки ҫулсенче туса пынӑ ӗҫрен те килет. Сӗр хӳтӗлев чикки тӑвакансене халалланӑ ҫулта самаях тӗрлӗ районсене кайса ҫак, ҫак истори страницисене питӗ тӗплӗн тӗпчерӗҫ. Паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫ вӑл вӗсен чунне, ҫак истори вӑрлӑхне ман шутпа ӳкме май пачӗ тесе шутлатӑп. Шкул ачисене республика Пуҫлӑхӗ малалла ӑнтӑлма, йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума ырӑ сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков.